Hello students, today I am going to discuss you the next lecture of unit 3rd. Lecture is straight line. In this chapter we will discuss straight line, slope or gradient of a straight line and different form and equation of the straight line. इस क्लास तकमील पर हम काबिल हो सकेंगे कि स्ट्रेट लाइन क्या है, स्लोप और ग्रेडियंट ऑफ द स्ट्रेट लाइन क्या है, डिफरेंट फॉर्म और इक्वेशन ऑफ द स्ट्रेट लाइन क्या है. स्ट्रेट लाइन खत मुस्तकीम या सीधी लकीर. व्हाट इज दिस डॉट, ये नुक्ता क्या है. ए पॉइंट ए, ये एक नुक्ता है. व्हाट इज अनदर डॉट, ये एक और डॉट क्या है. अनदर पॉइंट बी, बी एक और नुक्ता है. ज्वाइन देम, इन दोनों को ज्वाइन कर रहे हैं. द डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट, लाइन सेगमेंट, दो पॉइंट के दरमियान का फासला. एक्सटेंड ए बी इन स्ट्रेट वे. नाउ व्हाट इज दिस, ए बी में इजाफा करें. स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ए बी से गुजरने वाली सीधी लाइन. A straight line is a infinite number of points. लाइन ला तादाद पॉइंट्स का मजमुआ है. इंक्लिनेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, सीधी लकीर का झुकाव. इफ ए स्ट्रेट लाइन L and L dash intersect the x axis at A, if AX be resolved about the point A in anti-clockwise direction until it coincide with L dash, the angle through which AX has been turned is doing so is known as inclination of the straight line L dash and is generally denoted by the theta. The angle can have any values from 0 to 180. Slope or gradient of a straight line. If it is the tangent value of the angle made by the straight line with the positive direction of x-axis. ये x महवर की मुसब्बत सिमत के साथ सीधी लाइन के जरिए तैयार किर्दा जाविये की टेंजेंट वैल्यू है. दैट इज स्लोप और ग्रेडियंट इज डिनोटेड बाय m बराबर tan थीटा. स्लोप इज पॉजिटिव इफ थीटा इज एक्यूट. दैट इज अगर थीटा की वैल्यू 0 से लेकर 90 डिग्री के बीच में लाएगा तो स्लोप जो है एक्यूट होगा. स्लोप इज नेगेटिव इफ थीटा इज ऑब्ट्यूज. दैट मींस 90 डिग्री, थीटा लाइज बिटवीन 90 डिग्री एंड 180. स्लोप इक्वल टू 0. द स्ट्रेट लाइन इज पैरेलल टू द x axis. स्लोप इक्वल टू इंफिनिटी. द स्ट्रेट लाइन इज परपेंडिकुलर टू द x axis. Perpendicular to the x axis. That means the straight line is parallel to the y axis. M1 and M2 be the slope of the two lines. If two straight lines are parallel, then M1 equal to M2. If the two straight lines are perpendicular, then M1 into M2 equal to -1. Intercept on the coordinate axis. Part of a line or a plane cut by another line or phase is intercept. A line L dash intercept x axis at A and y axis at B. Then OA is called x intercept and OB is called y intercept. In figure 1, both the intercept OA and OB are positive.
In figure 2, x intercept OA is negative and y intercept OB is positive. In figure 3, both OA and OB are negative. In figure 4, OA is positive and OB is negative. Form of a straight line. खत मुस्तकीम की अक़साम. There are 5 form of straight line. खत मुस्तकीम की 5 किस्में हैं. Slope intercept form, point slope form, two point form, intercept form and journal form. Intercept, slope intercept form. खत के झुकाव का मसावात. Equation of the line having slope m, having the slope m and cutting an intercept c from the y-axis is y equal to mx plus c. इसका प्रूफ देखें. Let take the point px comma y and take the perpendicular from the x-axis pm and therefore pm equal to y and om equal to x. So take the triangle PDN, tan theta equal to Pn by Dn, which is equal to Pm minus Mn divided by Om, which is equal to y minus OD divided by x equal to y minus C divided by x. Simplify it to y equal to x into tan theta plus c. So y equal to mx plus c. Take m equal to tan theta. So this line y equal to mx plus c is called intercept form. Next form, point slope form. खत का मसावा जो एक नुक्ते से गुजरता है, एक नुक्ते से. P equation of the line passing through the points px1 comma y1 and having slope m is y minus y1 equal to m x minus x1. Third form, 2 point form. खत का मसावा जो दो निकात से गुजरता है. Slope of the line passing through the points px1 comma y1 and qx2 comma y2 is m equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1. So the equation of the line is y minus y1 equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1 bracket x minus x1. Intercept form. Equation of the line which makes intercept A with x-axis and B with y-axis is x divided by A plus y divided by B equal to 1. इस खत का मसावात जो x महवर के साथ A इंटरसेप्ट और y महवर पर B इंटरसेप्ट बनाता है x by A plus y by B equal to 1. General form of the straight line. खत मुस्तकीम का आम फार्मूला. An equation of the first degree ax plus by plus c equal to 0. Here a comma b are real numbers will always represents a straight line. The slope of the line ax plus by plus c equal to 0 is m equal to minus a by b, which is equal to coefficients of x divided by coefficient of y. क्वेश्चंस देखें. खत मुस्तकीम की मसावात तलाश करें जो नुक्ते 1,2 से गुजरता है और झुकाव पाई बाई 3 है. फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन पासिंग थ्रू द पॉइंट 1,2 एंड हैविंग इंक्लिनेशन पाई बाई 3. इसका आंसर देखें, जवाब देखें. Here
given x1 equal to y1 x1 equal to 1 and y1 equal to 2 and theta equal to pi by 3, the slope equal to m, which is equal to tan pi by 3, which is equal to under root 3. So the equation of the line is y minus y1 equal to m x minus x1. क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्लोप और एक पॉइंट दिया हुआ है, तो ये फार्मूला लगेगा. सो y minus 2 equal to under root 3 x minus 1. After simplification, we get under root 3x minus y plus 2 minus under root 3 equal to 0. x की कदर मालूम करो जबकि खत का झुकाव x, 2 और 2, 5 है और जाविया 135 डिग्री है. Find the values of f to the line having inclination 135 degree and joining the points 2, 5 and x, 2. Given x1 equal to, जवाब देखें इसका, given x1 equal to 2 and y1 equal to 5, x2 equal to x and y2 equal to 2 and theta equal to 135 degree. The slope equal to m equal to tan 135, which is equal to minus 1. The slope of the line joining the points p x1, y1 and q x2, y2 is m equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1. To put the values, we get x equal to 5. Let's review the point discussed. खुलासा देखें. In this lecture, we have discussed properties of the straight line, slope or gradient of a straight line, and different form of the straight line. Quiz देखें. Straight line come under the topic trigonometry, coordinate geometry, algebra and conic section. इसमें आएगा coordinate geometry. General equation of the straight line is x by a plus y by b equal to 1 या ax plus by plus c equal to 0 या y equal to mx plus c या y minus y1 equal to mx minus x1. इसका क्या होगा? b वाला. नेक्स्ट देखें. Two straight lines of the slope m1, m2 are parallel. कब होगा? m1 equal to m2, दोनों का स्लोप बराबर हो. If m1 into m2 equal to minus 1, then the two lines are क्या होगा? Perpendicular. Slope of the line ax plus by plus c equal to 0 is minus b by a. Minus a by b. So in the last, you can see the exercise. You will read it, just pause the video and then read the exercise and try to solve this exercise. Thank you very much.